Nangipaay ti Department of Social Welfare and Development Office Region 2 iti family food packs kadagiti na stranded a pasahero ijay Cagayan. Saan mat amadalanan ti Itawis Overflow Bridge ijay Cagayan gapu iti panagngato ti level ti danum. Kanayunan a detalye manipud ken ni Dayan Monica Tukay. Nang ipatulod ti Department of Social Welfare and Development Office to iti family food packs kadagiti locally stranded individual ijay Port of Apari, Cagayan. Dagiti na stranded na pasahero kat agturong kuma ijay Kalayan, Cagayan. Ngem kanselado ti biyahe dagiti barko, gapay tagtultuloy a panagtudo nga ituntunda ti habagat. Kabayatan na, saan na madalanan ti Itawes Overflow Bridge maguling Piat Cagayan, ken Itawes Overflow Bridge 2 gapo iti panagnato ti level ti danum iti Chico River. Nabalakadan dagiti motorista a dumalanda kadagiti alternatibo a ruta. Ijay Dugayong Bridge Piat Cagayan ken Aquino Bridge Lacambini, San Luis Piat. Agtultuloy mat ang mabambantayan ti level ti danum ijay Magat Dam at dimanon iti 174.34 meter above sea level. Iti mat Nueva Vizcaya, agtaltali na anak karikap ti Nueva Vizcaya Pangasinan Road gapo iti panagraga ay ti daga. Panagtinagdag iti bato, ken panakadadaal ti sumagmamano a pasat ti kalsada ijay Villaverde Road. Mabalin na dumala na iti alternative routes dagiti motorista kas iti Maharlika Highway. Karaman pa anak karikap ti baliti Ganaba Babalak Road, not possible ti Bacalamot Junction, Benguet Nueva Vizcaya Road gapo iti landslide. Karaman pa ay nakaragkap ti Uyawis section ijay Kayapa, nga agturong iti Kayapa proper west, Kayapa proper east, Kabalatan alang, ken alang sa laksak gapo iti landslide. As of 5 p.m. iti Kalman, pasabal matan ti Benguet Nueva Vizcaya Road, Andres Acop Cosalan Road, ken Labay Lacaman Road. Kanselado mat ti klase iti amin na level ti para publiko ken pribado a pagadalan iti Pakabukulan a probinsya ti Nueva Vizcaya. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian.